Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго иргадулаб передача. Рагъ байбихьараб ракӀалдолищ дуде? Вай, гьечӀин гьабсагӀатги гӀодичӀого. Бокьила родие рокьукъаб хабар, ВатӀан цӀунулаго рагъда тӀагӀарал гӀолохъабазул цӀар кӀочон теларо, яшав гӀуцӀцӀулелъуб гӀужде рахарал, балугълъиде щвечӀел хеко щапарал, гӀумрудул анищал рагӀалде щвечӀел, щай кӀочине кколел ВатӀан цӀунарал, ракъун къечон чамал гьал накъулъарал, гьал нухаре регӀун рокъол хутӀарал чамасдай гьабуна убузул ургъел. Чан чияс рокъоре гьаз кагътал хъварал, рокъоса хъваралъе жаваб чан щвараб, цо рокъоса рагъде ункъго вас арав, гьоркьоб хутӀун гьечӀо къанагӀат хъизан, эмен, вас, вац жидер рагъде регӀичӀел. Рокъов цохӀо вугев чан гӀолохъанчи, гӀодилаго нухда эбелалъ лъурав, сах-саламатго тӀадвуссагиян, гьесие гьарделаго хъахӀлъарай эбел. Вас тӀадвуссинилан къояв рикӀкӀунев, къуварав ворхичӀо васасул эмен, гьев вачӀунеб нухде балагьун чӀараб, абадияб рокъой гочана эбел. ТӀубачӀеб гьаб мурад васалги рихьун, бахчун цӀунана гьаз рекӀел тӀиналда, рагъде аралдаса хабар лъачӀого тӀагӀаразул къадар дагьабищ бугеб, васал хванин абун лъазе гьабулел, рачӀана гӀемерал чӀегӀерал кагътал, рухӀи къварилъиялъ сверун ккунеги, расги гьечӀеб гӀадин гьабуна яшав. РетӀунеб кваналеб кинабго цадахъ битӀана убуца рагъухъабазе, хандакъал рухъеги колхоз гьабиги кинабго букӀана рагъалде данде, гьединан къварилъи хӀехьезе ккарал, ракӀ кин бухӀиларел дол умумузда, кинабго захӀмалъи баччизе ккарал, азарго баркала кьела гьезие, гьаб талихӀаб гӀумру нилъее тарал, батайги гьезие къачӀараб алжан. Абула рагъул кьогӀлъиги, хиянатлъиги, нахъегӀанлъиги бихьарав чиясда гурони лъаларин абун. Советияб хӀукумат ункъго соналъ къеркьана Гитлерил фашизмалде данде. Гьеб рагъулъ нилъер бергьенлъи щвеялъул багьа буго 28 миллион советчиясул рухӀ. Рагъулъ гӀахьаллъи гьабичӀо цохӀо рагъде арал бихьиназ. Рагъ букӀана кинабго советияб халкъалъе гӀахьалаб. Рагъул захӀмалъи баччана гӀисинал лъималазги, васал рагъде тӀоритӀарал убузги, харабазги, росал рагъда къадаралде щварал руччабазги. Рагъулеб заманаялъ гӀадатияб магӀарул росулъ букӀараб захӀмалъиялъул нижее бицана Хунзахъ росулъа ГьитӀинова ПатӀиматица. Рагъ байбихьараб ракӀалдолищ дуде? Вай, гьечӀин гьабсагӀатги гӀодичӀого. Рогьалил гӀуж букӀана. Какар илгияран тӀаде яхъунех. Ой, имгӀалсул чӀужулъ ккала рагъ гьачӀиневгил тӀаде рахъайилан. Чаналилъан гъов букӀаралха. Мола лъала рагъул занги лъала рагъуде. Дир вац гӀал вукӀана, Давуду МухӀаммадилан, гъовги ана армиялде. Гитину ТӀалхӀатилан, гъовги ана армиялде, вацги ана, гьанчиюги доб, щижу добали. Украина щичӀо, Западный Украиналда вукӀан дир кӀудияв вац. Чанал Салман эни, гьанжгъода гьитӀинав вацги, ХӀасанил ХӀамадги кӀиялго рукӀана гьочалда телеграфисталлъун. Эдин хутӀун рукӀана гъол рокъо армиялде инчӀун. Гъо начальникас, амма туркинил начальник вукӀана азул почталъ. КӀиябго эв гьечӀун жуба-жанайли. Хис-хисун ритӀизе кколели алде журстолде. Армиялде инчӀун бегьуларил, об жо гьез кколилан. Мун чан сон марчӀужухъе рагъ байбихьараб? Рагъ байбихьараб дун йикӀвеянтил гьанчи. 11. 11. КӀиго-лъабго сон марчӀужу. Гьадаб хъалалъул военкомат вукӀараб гьечӀиян чабсагӀатги. Къаси-къаси гьаде унан, армиялде ун чагӀи тӀоритӀизе. Нахъ хьиндалалги лъутахъун щуларогун. Гьазда цадахъ дуеги кӀин кколаан дун, рокъов чи вукӀунарев вукӀиндал гьадида аскӀов. Рагъул заманалъ эменги хун вукӀана. Гъоба. ХӀалтӀул армиялъ дие кьун окопалда хъвезе гъвей жукӀаде. Хъутаде герун ритӀун. Энха гъоги унти ккун вачӀун гъоги хвана. Энха дов кӀудияв вац Давуд вукӀан гьенив Украиналда. 6 соналъ гьадаб гъалмагъалда гъорлъ. Валла, гьагъал лъар чӀван эхе-эхеде, цо-цо кӀи-кӀи чи хвечӀ рукъ гьечӀо. МагӀу бахъул жакъа гьаниб бахъул, метер гьудул бахъул магӀу щибали лъаларогун. ГьатӀигӀан кӀудияв росу, гьанчи кӀудияв вукӀин, дуех букӀинчӀо. ГӀисинлъиялцаги, школьникацаги харарца гьагъ мах гӀадин ккун букӀана. Щибниги гъаяб ккезе чӀачӀун, лъилъулелъи, хӀалтӀулелъи лъабго ункъо бригада букӀана. Ина ХӀажарги вукӀана, Сталинзул бригадир, ЧототӀа лъарахъ ИхӀимхӀу вукӀана, гьани АбухӀи ГӀумар вукӀана. Къаси-къаси герун, бригадае цее ккезил хадуб хутӀулел ругилан. Рахъине валлагь, дун лъида аскӀов тели. ГулитӀе егун йикӀина хури, дунги ячуна сардилъги. Цо армиялда, цо почал дежурстволда вугев рокъов чи щуха вукӀин. Гьедин гьавр дуниял рухӀ дуца гьавр гӀадин рукӀуна хӀеби. Гьадаб ЦӀигьулдирда цо-цогӀан гьадаб хъалалда цо щина мегъги букӀана. ГьатӀима, дур бетӀергьанчиясул вицеха, гъовги рагъул ветеран вукӀинчӀищ? Дос щиб цун йукӀа рагъул? Гьаб жоги рагъ щил вугилан гьадилан телевизоралъ гьаб жо рагъи бихьизе валигъ. ХӀададал кинавел цӀар лъун вукӀана гьазул ясалъ. ХантӀан кив вугониги хеккун хӀададул кинав гьавулигил бихьизе вахъайил вахъине валан. Ос щиб цун йукӀа рагъул хӀакъалъулъ? Итан квешун бицун ахец. Дуе гьарун бицун аха, телевизоралъ хьизе варахчан гъанцӀулан, гьададин рагъ вукӀаран, рагъилан щил гӀел йукӀарайлъун. Доб телевизоралъ гьадин, обзор гьадин, гъужугьалда хӀадада кверал кӀутӀанилан аскӀи валан. КигӀан кӀвани квеша рагъ вукӀана, маркӀачӀухъ щварх нахъе тӀасурул самолеталги. Чирахъалъ цуянил ундани саха бихьинчи росулъ вукӀинчӀо, гӀисинлъиялцаги харацаги дугъдан ккуру росуги йукӀана. Колхозги течӀо нахъе цее ккезе бачӀандал гъуе жо кӀватӀана. Бутаде ритӀун вукӀин чӀандалищ дол рукӀарал. Гьадал сахъар гьадаб чотадир цеве мегъниги гьадаб кинабни мухъ. Жо гьоланха. Бекьулан. Далдалар хурзалги рукӀан байкьири. Асадуй руссар гьанже дир гӀел. ГанчӀитӀе яхун гурун гъоло чӀваб базухъун цӀуларо, уцаце рахъине валаха. Рилълъине. Уцаце рилълъинеха, эб уцада гъоло чӀван жугьез кӀоларун бихьулев варшу, гелегал гӀумар, милицазул ваяж абу гьочи. Кигьагъаб гӀелха, рикьарил ГӀали-хӀажияв, Закайил ХӀамад, киналго гьагъал сортал, кутнада хадуха. Уцалги цо рилълъуни батӀи жал рукӀан эл, нилъ рахънисан рилълъан, рахънисан нилъ асан рилълъан, цо малъар гӀамал. Гьадабгуни гергедехъени, жони кинабниги бачӀандал гьадаб мухъни. Колхозалъ рахъун гьевлан гъодул ралъугӀарго ракачизе гьакалги рукӀин кколанха, щиванха ракул гьокоги цӀовли, чӀехьоли, челеназе рахъинев раха, колхозалъ лъугӀун хадуб. Гьу, битун бажан гъал гӀакъуги хьячӀай гурханищ. Бицун бажарулареб гӀакъуба-къварилъи бихьарал чагӀи гурин жалян абураб рагӀу хӀисаб гьабураб мехалда дида цебе рачӀана колхозалъул хур бегулел ругел усазда церехъанлъи гьабулел рукӀарал гӀисинал лъималги, хуриб сардилъ гулазда кьижизе ячуней йикӀарай гьитӀинай ПатӀиматги, къаси рокъоб чирахъ бакизе букӀинчӀеб санагӀалъиги. Жакъа 95 соналде яхарал гӀадамалдаса гьел рагӀаби рагӀидал, дие батӀияб асар гьабуна ва гъваридго рекӀелъе рортун ана. Жакъа къоялъги рагъул заманаялъ росулъ букӀараб ахӀвал-хӀалалъул ПатӀиматица хӀалхисун бицунеб буго. Рагъ абураб рагӀи, лъабго хӀарп гурони гьечӀеб, амма жинца балагьги къварилъиги гӀадамазде бачунел, лъимал бесдал гьарулел, убус-лъимал рукъарал руччабазда чӀегӀер базабураб рагъул цӀар бахъидал, ПатӀиматие жакъа къоялъги магӀу кквезе захӀмалъулеб буго. ГӀалидирисул гъой рачуни, дудучизул кӀалтӀас гъоркь веруй нухатӀасан рачунан гьакал, ракул цӀезе. Гьагъас тӀаде гъой нухтӀеги рачун, гьагъасан рачунан, челеназул гьавлехги гьавизеун, гьедин колхозалъги гьавуна. Валлагьи, я багъай гӀадажал гьавун букӀан нижер. Гьанчи школадасанги рахъине уланха гъугу хӀалтӀи гьезе. ХечӀуру элги кӀан хадир гъой жиго рокъо течӀун киса-киги дунги йикӀин кколан цинги цадахъ хӀинкъилищха дунги рокъо йикӀин. Вар. Чан лъим вукӀан нужер хъизаналда? Нижер лъабго лъим вукӀан. Цо ясги кӀиго васги, уй? Давудил ункидаго нахъа бригадирлъун хӀалтӀана гъо. Элдацаеги гьагъа банкалда хӀалтӀана жо гьавуна, гьев гьитӀинав вацги кидав почталъул чи вукӀана, дибирил ун. Гъо вукӀана. Цинги хараяги кӀудияв чагӀи рукӀана, хадиз лъалеха, эл-инсул эл-инги рун гъол хвана. Эх, нижго дунго туларун хуркъу цинги къасиха инкул гулитӀа кьижизе хури. ПатӀимат, рагъ лъугӀар къо ракӀалдоги? Рагъ лъугӀанил ор хабар рачӀар къо ракӀалдоги дуда? Рохун вукӀан кигӀан кӀваниги, щи гьелил лъаларун. Цоцалъ ахӀи бали, гъол дува магӀай рахъарчагӀи гӀодили. ГӀемер чи лъарал мухъалъ эхе, нагагьги рукъечӀо дувас магӀу вахъичӀагъа лъарабсехе. Гьедин вукӀана. МухӀаммад цо, Шамил кӀиго, гьатӀина лъабго башатун къо. Къо лъим вуго, уй. Ну, разиягищ аздас? Ал гьечӀен дихъ щияли вар. Дихъ гьалъе чашкалъе чай ятӀун бажавунар дихъ. Щибни гьолар ва асацавали ас уцал батӀалъа гьечӀогун. Гьадин тӀа контроль лъиукӀун дуе ани ини ккани, магӀид ин кканиги жугьаниги. АскӀов чи гьечӀун дун тулар. ЛъиялтӀе ккарищ тулар. Щибго хутӀун гьавал. ГьечӀи жо тулар. Унтанда руги гьавала, къваригӀана врачги ахӀула. Гьедин тӀахӀалтӀи валасги дитӀа. Разия дурацас. Цоцазул адаб-хъатир гьавулан. Гьадаб гӀурда тӀохӀо рукӀан кӀуди. Гьадаб гӀуру гьабсагӀат кечӀищха дова жо гьавула. Гьадани унтар хера хвара чи вугони. Гьагъазул чагӀадази кӀущтӀайил олан, це кӀущтӀай рачулан. Хер рачун балан, цинги мисаллъисан дий. Дуе гӀурдатӀи бакъвазе олан, рокъой щвезе олан, лалтӀа олан, кумакалъи цоцази цӀакъ рукӀан. ЛалтӀа оли гьавули яхагерун, цадахъ рахъун, регичӀун, цоцазул гьавули, цоцазул ракӀ бащада рукӀан. Гьанчи гӀумачӀине гьаб гӀелалда щил эле гьатӀин туц? Вай, азул, азха дунъя къантӀагӀине гьолик. Къаси къадги, диралгуй рукӀун, дова росдалалги рукӀун. Гьадинан доб нагагь мадил гъожо гьавни то битӀира дун кӀудиялъухъги гьавлавлар, кутакалда ракӀа къваму дуниял тӀерагъутӀа гӀолохъатӀ ракӀурхӀуму. Безвести батиралилун гьаб къойхун хьехьаралъин тӀагӀелалъи юкьил. Валлагь, рукъалде бачӀарангги захӀмалъун букӀунха. вертолет тӀасамав жани хӀинкъула. Гъоб загьан ракӀалде щун. Дова кӀиго вацалги гъов жо гьан дир. Цо ГӀумаров МухӀаммадил вукӀана геройлъи кьезе мех щварав чи. Эвги чӀвана. Цо вацралги. Архангельскиялдасан жиндир документал ритӀейилан, учительлъун вукӀиялъулилан Булугил ХӀамдил. БачӀун букӀана, долги ритӀун букӀана, добги тӀагӀана, лъугӀана, гъвакӀада кинаб жо цо заманасан рагӀана, мугьлъалар, гьереслъалар, Архангельскиялдаса бачӀине букӀар поезд тӀур чагӀи рухӀун гӀолилан. Гъосул хабарги къотӀана, гъобги хвана. Гьале гьадинищин гъалмагъалда гъорлъ рукӀана. ПатӀимат, ахиралдаги гьал районцоялда хъуюсун щиб жо эзе бокьилеб, щиб гьаризе бокьилеб? Гьавали данде лъаги, ракьалдаса цӀунаги, мунапикъзазул макруца, макирзул зулмуялдаса цӀунаги элха. Нужер лъикӀщин гьарулей йикӀун дун. Цо гъорлъ рехун щвел тӀолго хъизаналъул росдал агьлуялъулго вил гьарула. Дир гьариги щихъ вукӀин, дица жо щив вукӀине, бащда хвар. Нужееги баркала, сахлъи кьеги, дун гӀаданилан дун цӀехван гьанир рачӀара хъизан-рукъалдаса рохун хутӀаги. Рохалил гурун хабар лъазе хъамат вугеги, гьаб рагъ кьагӀал хекку тӀагӀаги. Гьал цо жал Америкае щалалил, щиялил, киналилан то. Халкъалъул рахӀат хвезабил гӀаданазе сабру кьеги. Нилъер гӀел буго ПатӀимат гӀадинав ва гьелъулго гӀелалъул харабаздаса рагъул захӀмалъиялъулги бакълъиялъулги рагӀулеб гӀел. Нилъер гьанжесеб гӀел буго доб фашизмалде данде рахъарал бахӀарчияб советиял халкъалъул ирсилал. Нилъ руго 28 миллион чияс барахщичӀого рухӀ кьун цӀунараб пачалихъалъул гӀадамал. КӀудияб ВатӀанияб рагъ лъугӀун 80 сон тӀубалеб бугониги, жакъа къоялъги фашизмалде данде балеб рагъ лъугӀулеб гьечӀо. Жакъа нилъер харабазда гӀадин нилъеда захӀмалъи бихьулеб гьечӀо. Гьаб ракълилаб гӀумру нилъее сайигъат гьабуралги ккола нилъер хараби. Нилъер щивав чиясул налъи буго гьел кӀочон тунгутӀи. ГӀелалъ гӀелалъухъе кьун гьезул бахӀарчилъиги гьунарги кӀочон тезе биччангутӀи, кидаго рекӀелъе цӀунизе. Гьалеха, хириял телевизоралъухъ балагьарал, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижехъ балагьаралъухъ баркала, хабарал лъикӀал рагӀаги.